warahmatullahi wabarakatuh. Pagi semuanya. Hari ini saya mau coba keliling-keliling ke Ke pasar burung. Surganya wisata buat pecinta burung. Ini buat pecinta burung di sini mantep banyak nih. Nanti kita keliling-keliling, oke? Ada apa aja di sana yang pasti aman. Tetap jaga kesehatan di situasi seperti sekarang ini. Dan jangan lupa pakai masker, oke? Terima kasih yang udah subscribe juga. Terima kasih semuanya. Semoga kita semua selalu diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, oke? Kita keliling-keliling dulu. Yuk.
Itu tadi sekilas tentang pasar burung ya yang ada di ini tuh di Desa Ciputat, Kecamatan Ciawigebang, Kabupaten Kuningan. Ini adanya 2 minggu sekali pasarnya. Jadi buat pecinta burung, udah di sini mantep deh. Banyak banget, pokoknya banyak banget jenisnya. Berhubung saya nggak ngerti burung, jadi cuman bisa keliling-keliling aja lihat ya, nggak tahu burung apa. Tapi bagus, banyak kok, banyak, lumayan bisa lihat langsung juga. Ya udah deh, terima kasih yang udah ngikutin dari awal sampai akhir. Terima kasih banyak. Oke. Nanti kita sambung lagi deh dengan vlog-vlog berikutnya, oke? Terima kasih. Jangan lupa di subscribe juga, di like, di share juga. Ya udah segitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.